kalau gitu aja mungkin. Hey everyone, selesai sarapan aku langsung mau buat catatan rangkuman kayak catatan ringkasan gitu aja. Oh iya, catatan yang aku buat ini adalah tentang debit dan kredit akuntansi dasar. Pokoknya karena udah jadi dan aku buat warna-warni, aku rajin membacanya karena dia menarik. ini aku ngebersihin meja bukan sih, atas lemari karena udah kumuh banget dan debunya banyak banget. Karena di sini tuh sering berdebu, padahal baru beberapa minggu dibersih. Tapi aku mau ngubah tata letaknya biar berbeda. Soalnya kayaknya agak sempit gitu kalau diletak di situ lemarinya. Ini aku ngelapnya pakai tisu sama air aja.